Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola bon bwa wenge di malalanga kala tamate yo bepasi beba miemba dom na mtoba na tena dom na lombi. Nde na dilange mo isele biso di longe njolola mbembe ewu o rama. Mwenge mwa tete Paul Lembe. Njolola mbembe ewu o rama. Rayela meya nde bana ba asi mawele ponloko meya ebanja bati tipe na mo amoseo amoseo belele lubalongo dini ya bodiboma oikwale oikwale wamowombwa nde amoseo amoseo madiba teno nyingo umbale itumbwango ungwane ungwane kedimende bumba noki dibudu tena mulopo nasi masumwa pe malebu unjam yabana imalandiwe bunia bwa bombo timba petum eya la sango etimbilonda sembe waniolo na bayedi bito bewombe basombiseso basi bindutu na kusino amoseo amoseo kanele lubalonko dini ya bodiboma oikwale oikwale wamowombwa nde amoseo amoseo madiba teno nyingo umbale itumbwango ungwane ungwane kedimende bumba. Tete wamomene dingele biso na njeye wa oswe biso obe belongisano dialongo tonguyane yalango odina la Yesu Kristo. Amen. Mateyo bepasi beba miemba dom na mtoba na tena dom na lombi otenetela bena nde Herode asoyino na awondobe na babiedi bangengeti na mo alinga bwambi aloma bato na babweba na bese bata o Bethlehem na oye pasi yese bena batambumi ba to bena basi poinika tengene ponda nyena atano anokise na babiedi bangengeti nikande eyala mtope mudi Yeremia elondi no yena akwali nona miseya misengabe o hama madoi mandedi manjolola mbembe Rael ameya bana bao asi meeme asi bise mulema ebanja ba titipe. Amen. Bandolo o Kristo yene pasa kalati nume na mwengeli longino bamaleye biso mambo malalu lambo la buso lende njeyena malinga na njo nya motu to nya bato nyena no ewele uwana ka di bumbe lambo di londe maba lende na tete abote nyongi osabangane wa to otete na ninya ya njiba nya malinga na njoa bato babenama abusise uwa lambo di londe malalu lende na tongwele la mianu di boteyende na Kristo di bopende na Kristo to njika ngeani pepe. Myanu na mbwaso mwao na pulisela londe lao enano batutele biso o nongo esi be na Yesu malane nde biso ombolo na sunya biso momene. Momene teta na mse lao o dina la Yesu Kristo sango. Amen. Na mabolande wa masoma awa nyangum. Ngena nubodi biso yene yala wenge. Na masosmende owa na wongwane biso na diwele teme otongola bwam. Na mabele owa ate. Na wongwane biso na dipotise biso momene. Na nge na esi masese owa omianu masu. Nde dilakisane owa na diala nyabobe. Disi mende pole biso etumte makaki mongo meno diwengisan. Odialongo nde na mabakeno babibiboa babowedi ikusa na bana banyuwe mamboa masu tete ekombwasu na upoti semo na ninka mambo nde mwemba mongo na muwele be mpololo mwalunge oweni jemi alongo leno njai nyatumba longo o Kristo Yesu sangwasu. Amen.